صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد، فأما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم، نبذ القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة، فانفلقت بلد التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين، حاوي وصل الكمال المطلق والحسن التام والزين، فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون، فما من صلب ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة، وهو القمر التام الذي يتنقر في بروجه يتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه. وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت، وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت، وخصصت بمن خصصت، فكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر، ونورا حير الأفكار ظهوره وبهر، وتعلقت همة الراقم لهذه الحروب بأن يرقم بهذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف، وإن كانت الألسنة في معشر المعشار أوصى بذلك الوصف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين، وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين. وإلا فأنا تعرب الأقلام عن شؤون خير الأنام، ولكن الزنين تدمين ما حفظوا من سر أشرف المخلوقين، وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين، وبقيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة، وداعي التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة، ولعل الله ينفع بالمتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، فيدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع، ويتروحان بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد آن للقلم أن يخط ما حركت به الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل، وشمائل التي هي أحسن الشمائل. وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار، ليتشرف بكتابة القلم والقرطاس، وتتنزه في حدائق الأسماع والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو النور المودع في هذه السورة، ونور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم، ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري ورضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء.
قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية، واستودعت هذا النور المبين أصلاب وبطون من شرفته من العالمين. وتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أوصلته يد العلم القديم إلى من خصصه بتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم، وأمه التي هي بالمخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة. فتلقاه صلب عبد الله وألقاه إلى بطنها، فضمته أحشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الذرة وسونها، فحملت برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا، حتى مر الشهر بعد الشهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيوضات فضله وتنتشر فيه آذون مجري السميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنذ علقت به هذه درة المكنونة والجوهرة الموسونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراك هذا السراج، والعيون متصوفة إلى بروزه متصوفة إلى التقاط جواهر كنوزه. فكل دابة من قريش نطقت بفصيح العبارة معلة بكمال البشرة، وما من حمل حملت في ذلك العام إلا أعطت في حملها بجرام من بركات وسعادة هذا الإمام. ولم تجد الأرض والسماوات متدمحة بيت الفرح بمراقة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد التنقل في البطون والزهور. فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير معرة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا محمد الرحيم. الله بارك عليه وعلى آله. فحين قرب وضع هذا الحبيب علنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب، وامطار الجود الإلهي على أهل الوجود تسيج، وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعي. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة خشبت من هذا المستور يبرز نوره كاملا في عالم النور نورا فاق كل نور وأنبذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يطرئن وفيه أمة أنيسا لجناب المسعود ومشاركة له فيها جسمات الممدود أهدرت بالتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضور وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود وذئن لله بالتعظيم والسجود صلى الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب
مرحبا بك إن بك نسعد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جزال الليل مرحبا وبجاهه يا إلهي مرحبا جود وبلغ كل مقصد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جزال الليل وهدينا نهج سبيلي مرحبا مرحبا كي به نسعد ونرشد مرحبا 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 يا نور عيني مرحبا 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 يا ذا الحسين مرحبا مرحبا رب بلغنا بجاهه مرحبا مرحبا في جوار خير مقعد الله مرحبا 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 يا نور عيني مرحبا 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 يا ذا الحسين مرحبا مرحبا وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد الله الله وسلام مستمر كل حين يتجدد صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا يا ربي صل وسلم مرحبا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولقد نصف صلى الله عليه وسلم بمحسن أخلاق بما بلغ كتابة بطول العراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأول إلى مكارم الأخلاق سبقا وصل بالمؤمنين حلما ورفقا بل الرؤوف لا يقول ولا يقل إلا معروفا لا خلق وسهل ولا جند عن المعنى الزجل إذا دعوا المسكين أذابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة وله مثل أخلاق هبة القوية التي ترتعد منها برائس الأغنياء من البرية ومن نشر بدندرة الطرق والمنازل وبعرض إبريد ديبة المجالس والمحافل وهو صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكمالية والمنفرد بخلقه وخلقه بأشرف خصوصية وما من خلق بالبرية المحمود إلا وهو ممتلك عن سيد الوجود أجمعت بوصف الحميد وانسانه وله الأولى بمجده ومكانه أوصى عز قد تعالى مجدها
أخذت على نجم إلاني وقد انمسد وله بتدريد ما أبى العلم بوقع مولد النبي الكريم وحكاية أكرم الرجاء بعبد المقرب من التكريم العظيم والخلق العظيم وحسن مني أن أمسك عندك الطلب بهذا المقام أقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يسمع كما يسر التقديم على أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على الصبح بدا من طلعته الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته والليل دجى من وفرته المدد المدد يا رسول الله المدد المدد يا حبيب الله الصبح بدا من طلعته الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وقعته والليل دجى من وقعته المدد المدد يا رسول الله المدد المدد يا حبيب الله فقر رسولا فضلا وعلا فقر رسولا فضلا وعلا وهدى سبلا بدلالته وهدى سبلا بدلالته المدد المدد يا رسول الله المدد المدد يا حبيب الله الصبح بدا من طلعته الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وقعته والليل دجى من وقعته المدد المدد يا رسول الله المدد المدد يا حبيب الله كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم هادي الأمم
صل وسلم وبارك عليه الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم الفكر من دراني أوصاف محمد يهدى توجهت إلى الله متواصلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي به مشكورا وفعلي به محمودا ويكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي بالتوجهات الخالصة والصلة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة وعلى باب عزته تحت الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحافظ سرك وحامل راية دعواتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأبخار في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك وساكك وسير شادك لأهل الودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وآل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوصل إليك بشرف مقامه العظيم أن تليظنا بحركاتنا وسكنتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا بجميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما ظهرنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا بحضرة هذا الحبيب من الحاضرين وبطرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولعهدك من الحافظين. اللهم إنا لنا طمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمن بما أمن وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره وواله وظاهره وعم ببركته وشرف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأجب راية الدين القويم بجميع الأقطار منشورة ومعلم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة واكشف اللهم كربة المكروبين وقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وبسط العدل بولد الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي بالحسن الحصن من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالحسن الحصن من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالحسن الحصين من جميع البلايا وفي الهرج المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا بالعمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين
وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب قال النبي صلى الله عليه وسلم جددوا إيمانكم بقول لا إله إلا الله حي موجود لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 الفاتحة أمين أمين يا الله يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أوصل وبلغ وتقبل ثم قرأناه إلى روح سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم زيادة بشرفه وكرامه ثم أوصل وبلغ وتقبل ثم قرأناه إلى جميع أصحاب رسول الله أجمعين من المهاجر والأنصار والمجاهدين في سبيل الله وإلى جميع أرواح أهل بيته أجمعين ثم إلى أرواح تابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح أربعة الأئمة المجتهدين ومقررين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين وسادة الصوفية المحققين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح جميع أولياء الله بالمشارق إلى مغاربها برها وبهرها ما كانوا وكان كانوا بعلمك وأهلت أرواحهم وإلى أرواح مشايخنا ومعلمنا وأساتذتنا وإلى أرواح ولوالدنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولقرابتنا ولإخواننا ولأخواتنا من أمة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وخصوصا إلى روح رجل بن مدنور اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبره غبرة من حفار النيران اللهم إن كان من المحسنين فزد بإحسانه وإن كان من المسيء فتجاوز عن سيئاته اللهم انزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة لروح راجد بن مدنور برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل جميع له فداء له من النار وعتقا له من النار
وسترا له من النار وحجابا له من النار والنجاة له من النار اللهم بحق سيدنا محمد أن تعظم لروحه برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارفع درجاته ووسع عليه مدخاله ونور عليه قبره واجعل الجنة مأواه ومثواه برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم احشر روحه مع فرقة الأولى مع النبيين والمرسلين والشهداء والصالحين والأولياء والمتقين يا الله يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين إلى حضرة النبي رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين وخصوصا إلى روحه الإمام ابن عبد الله السكندري وإلى روحه الشيخ الحاج محمد سرني الألبي لهم الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi ajma'in. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, alhamdulillah, puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada malam Kamis ini kembali lagi kita dikumpulkan Allah Subhanahu wa taala di majlis ta'lim yang mulia ini, yaitu di majlis ta'lim Nurul Falah, yang mudah-mudahan perkumpulan kita pada malam hari ini mendapatkan anugerah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan semua kita yang berkumpul di sini segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua yang hadir di sini dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kelak di akhir hayat kita di ketika sakaratul maut Allah tutup umur kita, usia kita dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Al-mukarramun wal muhtaramun yang ulun hormati para habaib, para asatid, bil khusus kepada sahibul bait Sayyid Abdullah Al-Yamani, kita doakan kepada Abah Habib semoga Allah panjangkan usia beliau dalam keadaan sehat walafiat. Semoga Allah jaga beliau dan keluarga beliau. Mudah-mudahan Allah angkat derajat beliau, dan mudah-mudahan kita doakan kepada Abah Habib agar semoga beliau selalu mendapatkan rizki yang melimpah zahiran wa batinan. Amin ya rabbal alamin. Juga hadir di sini juga ada Sayyid Ali Asyibli dan juga para habaib yang lainnya yang ulun tidak belum tahu nama-nama beliau dan tidak mengurangi rasa hormat ulun kepada para habaib yang berhadir pada malam hari ini. Kita doakan para habaib kita semoga mereka mendapatkan perlindungan dari Allah SWT. Semoga Allah jauhkan para habaib kita, para sadah kita daripada berbagai fitnah akhir zaman. Amin ya rabbal alamin. Juga yang ulun hormati kepada guru Yasir, guru Bambang Abdurrahman, guru Ahmad Lutfi. Juga di sini ada guru Fakhrul Razi, guru Farhan, guru Abdul Rashid dan guru-guru yang lainnya. Semoga Allah jaga guru-guru kita. Semoga Allah berikan guru-guru kita kelapangan di dalam hidup mereka. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Juga kepada seluruh hadirin dan hadirat, semoga Allah kabulkan segala hajat kita sesuai dengan apa yang kita baca di waktu asyraqal tadi. Wa bijahih ya ilahi jud wa balligh kulla maqsad. Ya Allah, wa bijahih, dengan pangkat kemuliaan baginda Rasulullah SAW. Ya ilahi, hai Tuhan kami, jud wa balligh kulla maqsad, kabulkanlah segala apa yang kami inginkan, kabulkanlah segala hajat-hajat kami. Nah, itu waktu kita asyraqal tadi di situ berangkat tangan berdoa agar supaya apa? Doa orang banyak diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi waktu berdiri itu pasang niat baik-baik dengan jah
bijahih, dengan pangkat kemuliaan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, semua mudah-mudahan dikabulkan segala hajat kita. Banyak kita yang hadir di majelis ini berbagai macam problem, berbagai macam masalah yang kita hadapi. Ada nang hutang belum terbayari, ada nang jodoh belum dapat, ada nang awak garing kadang belum sehat. Semoga dengan berkah kita hadir di majelis semacam ini, apa nang kita inginkan, apa nang kita hajatkan dikabulkan oleh Allah SWT. Dengan berkah bersalawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk mempersingkat waktu, kita semalam membaca kitab Futuhul Arifin sampai halaman berapa Farhan? Halaman 4. Oh, maka ilmu pengetahuan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bih wa bi barakati ulumihi fid dharain ad-dunya wal akhirah amin ya rabbal alamin. Halaman 4 di bait nang di bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Maka ilmu pengetahuan yang disebutkan di dalam kitab terjemah ini adalah satu-satunya ilmu pengetahuan agama yang melengkapi atas 3 macam pengetahuan tersebut, yaitu membicarakan tentang jalan orang yang arif billah dan ahlut tauhid yang meningkat di makam yang tinggi. Kita mempelajarinya adalah untuk mengetahui bagaimana pengenalan dan tilik hati atau tutup kurung syuhud mereka kepada Tuhan, dan bagaimana pula pendidikan mereka terhadap orang-orang yang mengikuti jalan mereka, yakni salik atau orang yang murid. Orang yang murid itu orang yang menginginkan jalan akhirat. Muridun dari bahasa Arab artinya orang yang berkehendak menuju jalan menuju negeri akhirat. Mereka lah yang dikhitab oleh pengarang atau yang dimaksud oleh pengarang pada ghalibnya atau pada rancaknya, sering terjadinya di dalam kitab ini. Ghalib itu rancak, rancak disambat. Jadi ujar Sidin, ilmu yang di dalam kitab terjemah Al-Hikam ini, ujar Syekh Muhammad Sarni Al-Alabi, orang Alabiyo nih nang menerjemahnya, adalah ilmu pengetahuan agama yang melengkapi atas 3 macam. Pertama apa tadi Sidin? Tentang membicarakan jalan orang yang arif billah, orang yang sudah mengenal Allah Subhanahu wa taala. Ya paling tidak kita sudah mengenal bahwasanya Tuhan kita yang bernama Allah itu, beliau itu bersifat 4 itu tadi, nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Karena itu jalan usuluddin, pondasi agama. Amun kadang mempelajari sifat 20 buta karena kita. Ujar Syekh Abdul Qadir Al-Jilani di dalam kitab beliau Sirrul Asrar, fa in lam ta'rifhu fa kaifa ta'buduhu. Kalau engkau tidak mengenalnya, bagaimana bisa engkau menyembahnya? Oleh karena itulah disebutkan oleh ahlul kalam mengatakan awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal dalam perkara urusan agama ini adalah ma'rifatullah, mengenal Allah. Ujar Al-Habib Utsman bin Yahya di dalam kitab beliau sifat 20, awalul wajibin ala kulli mukallafin ma'rifatul ilah bistiqan. Artinya yang wajib pertama kali bagi seorang mukallaf. Arti mukallaf itu orang yang sudah dibebani hukum. Seperti kita-kita ini orang yang dibebani hukum, yang wajib menggawi nang fardu, wajib menjauhi nang yang haram, dianjurkan mengerjakan yang sunnah. Itu orang mukallaf, yaitu orang kita ini, kita yang dibebani hukum ini. Apa kewajiban kita? Awal wajib bagi kita selaku orang mukallaf ini ma'rifatul ilah, yaitu mengenal Tuhan. Bistiqanin, dengan secara keyakinan yang kuat. Itulah yang disyaratkan di dalam Al-Quran. Apa itu? Tadi ingat ayatnya nah. Wa'budullah. Maka ingat ayatnya. Artinya sembahlah Allah sampai kepada tingkatan keyakinan yang kuat. Tadi ingat dulu ayatnya itu. Apa guru?
Ya, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Wa'bud, dan sembahlah rabbaka, akan Tuhan engkau, hatta ya'tiyakal yakin, sampai datang kepada engkau itu apa? Kepada al-yakin, keyakinan yang kuat. Al-yakin di sini diartikan keyakinan yang kuat bisa. Cuma sebagian mufassirin mengatakan al-maut, sampai kepada kematian. Artinya sampai mati jangan bertuhan yang lain, hanya semata-mata Allah Subhanahu wa taala. Jangan menuhankan duit, jangan menuhankan harta, jangan menuhankan binian, jangan menuhankan jabatan dan lain sebagainya. Nah, jadi di kitab ini ujar sidin yaitu tentang perjalanan orang yang arif billah, orang-orang yang mengenal Allah Subhanahu wa taala. Karena kita ini rukun iman yang pertama itu apa? Antu'mina billah. Kita itu di dalam rukun iman yang pertama itu disuruh percaya, beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita bisa beriman kepada Allah Subhanahu wa taala kalau kita tidak mempelajari, mengenali sifat-sifat kamalatnya, sifat-sifat kesempurnaannya Allah. Ujung-ujungnya hanya sekedar mengenal nama saja, tidak mengenal keagungannya, tidak mengenal sifat kesempurnaannya, hanya sekedar mengenal nama saja. Lalu kita disuruh mengenali, mempelajari. Amantu billah, bagaimana supaya kita tuh mengatakan aku beriman dengan Allah? Dengan cara apa? Amantu bisifati wujudillah. Aku beriman dengan sifat wujudnya Allah. Wajib aku mengimani Allah Ta'ala itu bersifat ada, dan mustahil Allah Ta'ala itu bersifat tidak ada. Kalaulah Allah Ta'ala itu tidak ada, maka bagaimana bisa alam dan isinya ini terwujud dengan sendirinya? Pasti ada yang mewujudkannya. Siapa? Ya Allah yang bersifat wujud tadi. Nanti antaranya di situ. Makanya berdoain hukumnya kita mempelajari sifat 20 itu. Urang bahari sambil ma'ayun anak arwah ini uluntuna bahari ma'ayun lagi halus. Hingga sampai hafal, sampai kepuhanan kayak ini. Wujud kidam baqa mukhalafatu lil hawadisi qiyamu binafsihi. Sampai mutakallimun sidin lantunkan supaya si cucu ini betuhan. Cuman jangan hanya sekedar jadi nyanyian. Bagaimana kita supaya menjadi arif billah, mengenal Allah? Arif billah ini bukan hanya sekedar tubuhan wali aja tuh jar. Bukan wali aja. Nang al arif billah tuh kita kada kawa silahkan mana kada hakun. Sabarataan kita disuruh arif billah. Bukan hanya sekedar orang-orang yang begulangnya aja. Nang baju bahasa surban aja arif billah. Nang baju tilasan itu kan bisa ya arif billah. Nang di paunjunan itu kan bisa ya arif billah. Nang di paujikan itu kan bisa ya jadi arif billah. Bukan hanya sekedar jubah dan gulang dan surban nang panjang. Ya kalau banyak orang arif billah nang menutupi. Karena apa? Kita memang disuruh awal wajibin ala kulli insanin, wajib asal-asal manusia itu nang mukallafin yang dibebani hukum seperti kita ini orang mukallaf nang dibebani hukum. Napa nang pertama-tama kali nang wajib itu ma'rifatul ilah, mengenal Tuhannya, supaya jangan sekedar nama. Kenali siapa Tuhan kita yang bernama Allah Subhanahu wa taala itu. Apa yang wajib bagi sidin, apa yang mustahil bagi sidin, apa yang jaiz bagi sidin. Setelah kita mengenal yang wajib bagi Allah, mustahil bagi Allah, dan jaiz bagi Allah, maka lisan kita mudah mengatakan asyhadu an la ilaha illallah. Aku bersaksi dengan sebenar-benar penyaksian bahwasanya tidak ada zat yang patut disembah dengan sebenar-benarnya melainkan hanyalah Allah. Tebal itu keyakinan. Lalu kalimat la ilaha illallah itu tadi lebih mendalam. La ilaha illallah secara lisan kita tadi tenang, tetapi batin kita lebih mengenal la maujuda illallah. Tidak ada yang pantas
dikatakan bersifat wujud di alam semesta ini, melainkan hanyalah Allah. Lain daripada Allah Subhanahu wa taala, sifatnya itu sementara, keadaannya itu cikal bakal binasa, hancur. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Setiap segala sesuatu akan musnah, hancur, binasa, melainkan hanya zat Allah yang kekal abadi selama-lamanya. Itu mulai mengenal Tuhan dan kita. Oh, Tuhanku ini ternyata ada mau hancur orangnya. Oh, Tuhanku ini ada mau binasa. Itu hikmah mengaji sifat 20. Jangan takutan pian, karena takutan anu jar pada akan orang dia bilang ngaji sifat 20 ini ujung-ujungnya gila. Nang menyambat tuh orang gila orangnya. Bawa ke sini enggak ada menurun mana orangnya. Nama nuduh kajian sifat 20 gila tuh handap pekan ke sini. Ada dabang di sini kan, dari nama angkat tangannya. Tujuannya supaya arif billah ini bukan hanya arif billah ini biar tak pikir orang-orang besar saja, hanya bukan wali-wali saja, pian pun berhak juga arif billah mengenal Allah, wajib malahan. Nah itu, jadi tujuannya ujar sidin di sini yaitu membicarakan tentang jalan orang yang arif billah. Kayak apa orang bahari caranya supaya mengenal Allah? Ya diantaranya tadi tentang mengenal usuluddin, pondasi agama yang isinya kajian-kajian tentang sifat 20 oleh Imam Asy'ari dan Maturidi. Jangan lepas daripada Imam Ahlus Sunnah wal Jamaah, Asy'ariyah, Maturidiyah. Nang mana mereka itu menerapkan kajian tentang sifat 20 tadi. Bila lepas daripada dua orang ini, dikhawatirkan orang itu bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Karena wah ini mujassimah ketebaran. Mujassimah di mana-mana. Tahulah ben mujassimah tuh. Mujassimah tuh nang meyakini Tuhannya tuh bajisim, awak, memiliki badan, punya tangan, punya kaki. Keyakinan siapa? Orang Wahabi. Nah, bertebaran di YouTube tuh bukan piranda memiranda nang apakah ngarannya tuh. Tapa ngaruh kita dengan pandiran-pandirannya di YouTube tuh akibat apa? Kada ada pondasi. Kada ada mempelajari, akhirnya man la syaikhu fa syaitanu syaikhu. Siapa tidak memiliki guru, syaitan gurunya, walaupun berupa YouTube. Apa guru lawan apa? Orang mujassimah, orang Wahabi. Ya kan dapat tunjuk ada Wahabi itu kayak kita nih menanang bermaulidan, membaca burdah, membaca maulid, membaca salawat. Ada tunjuk adanya. Padahal akannya bid'ah itu bang. Itulah orang mujassimah. Hati-hati kita masalah iktikadnya pulang. Jangan sampai umpat-umpatan, harus ada pendirian tersendiri. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin dari. Sembahlah Tuhanmu hingga sampai kepadamu itu mendapatkan derajat keyakinan dengan kesungguhan keyakinan tadi. Kada goyang. Kemudian ujar sidin di sini dan ahli tauhid. Jadi kitab di sini tentang arif billah dan ahli tauhid. Ahli tauhid ini supaya jangan menduakan Allah Subhanahu wa taala. Allah wahdah la syarikalah. Allah itu zat yang esa, sendirian, tidak ada duanya. La syarikalah, tidak ada tandingan bagi zat Allah Subhanahu wa taala. Wajib Allah taala itu bersifat qiyamuhu binafsihi. Wajib Allah Ta'ala itu bersifat wahdaniyat, bersifat esa tunggal, tidak ada duanya. Qul huwallahu ahadun. Katakanlah oleh Muhammad bahwasanya Allah itu ahadun, bersifat ahad, bersifat esa. Nah, ini ahli tauhid nih. Isi kandungannya pada kalimat nang hari-hari kita ucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Jadi kitab ini jadi menjelaskan pertama tentang perjalanan orang yang arif billah dan perjalanan orang yang ahlu tauhid yang meningkat di makam yang tinggi, naik kepada makam ahlu tahqiq. Setelah mempelajari sifat 20 itu tadi, lalu mereka hendak naik kepada ahlul kasyaf.
ahlu tahqiq nang lebih memperkuat keyakinannya lagi. Sudah dan mereka mempelajari dari sifat wujud, qidam, baqa sampai mutakallimun, mengenal wajib dan mustahilnya, bahkan mengenal sifat jaiznya. Wa yajuzu li ta'ala fi'lu mumkinin aw tarkuhu, jaiz saja, boleh saja bagi Allah Taala itu bersifat apa? Memperbuat sesuatu atau maupun meninggalkannya, tidak ada terkait hukum apapun. Tapi ini kan rancak sudah ulang-ulang tamat ya. Sudah sifat 20 di sini kada ibaratnya tuh kada tapian, tak usah dilajari lah, pahaman aja sudah. Makanya di sini mengatakan kepada makam yang lebih tinggi lagi supaya lebih mantap lagi ketauhidan kita. Oleh karena itu inti daripada sifat 20 itu andakannya di sini nah. Mulai sifat wujud sampai mutakallimun, di mana letak memperkuat ahlu tauhidnya pada sifat wahdaniyatnya. Wahdaniyat. Apa arti wahdaniyat? Arti wahdaniyat apa? Esa apanya? Pertama esa af'alnya. Ini supaya dia mencapai ahlu tauhid. Yang kedua esa asmanya. Yang ketiga esa sifatnya. Yang keempat kita kenali namanya esa zat. Hampir itu betuhan huruf biar. Kenapa? Karena nama Allah itu 4 huruf, alif, lam, ha. Itulah Allah. Supaya jangan betuhan huruf, kenali di balik yang punya nama ini nah. Ada memiliki keesaan 4 di sini nih, af'al, asma, sifat, zat. Amun nyanyian tadi lah lagu kekanakan naik wujud, qidam, baqa. Apa maksud daripada wahdaniyat fil af'al? Allah SWT berfirman dalam Al-Quran, wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Bukanlah engkau yang melontar, hai Muhammad, di saat engkau melontar, melainkan Allah lah yang telah melontarnya. Tujuannya mengenal keesaan Allah dari segi af'al, artinya perbuatan, supaya diri kita selaku hamba, selaku manusia, selaku insan yang lemah ini sadar diri bahwasanya kekuatan di dalam diri kita ini semata-mata anugerah Allah yang milik kuasa, bukan kehebatan kita. Lalu bujur-bujur di situ kita merasakan diri kita ini bersifat la haula wala quwata illa billah al-aliyyil azim. Aku ini tidak memiliki daya dan upaya melainkan billah, dengan af'al Allah juga. Itu makna billah. Arti billah itu bi af'alillah, dengan af'al Allah. Lalu buahnya adalah lillahi ta'ala. Jadi sembahyang orang nangka ini bukan hendak surga, bukan takutan neraka. Menghadapi surga, surga lain Tuhan, takutanlah neraka, neraka pun lain Tuhan. Dua-duanya makhluk. Nang dituju apa? Ampunnya surga, ampunnya neraka. Pencipta surga, pencipta neraka. Siapa? Allah Subhanahu wa taala. Itulah lillahi taala, ibadahku karena Allah, bukan hendak masuk surga, bukan takut neraka. Naik kalah. Takutan aku naik jalan. Takutan berjauh berdosa kasih nih. Nah itu tuh af'al, supaya diri kita tuh bujur-bujur lillahi ta'ala di dalam beribadah ini. Jangan karena nang lain. Karena nang lain itu kekanakan bila puasa mamanya hari ini diberi duit 10.000. Puasanya karena duit, bukan karena Allah Ta'ala. Itu gawian kekanakan. Andi hari ini apabila puasa bisa sampai setengah hari dikasih 5.000. Bila sampai maghrib 10.000. Tahun ting duit warasi Andi tadi. Nah, tujuan kita kan bukan kayak ibadah kekanakan, supaya lillahi ta'ala, karena ibadah kita ini tujuannya ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishin.
Aku kada menyuruh ikam hai hambaku liya'budullah, menyembah aku sebagai Allah, kecuali golongan apa? Mukhlisin lahuddin, ikhlas di dalam menjalankan agama ini, ikhlas. Arti ikhlas semata-mata lillahi ta'ala, bukan karena nang lain. Tutup buahnya. Karena tingkatannya tuh kita tuh hendak mencapai ikhlas ini bukan mudah. Islam, iman, ihsan baru ikhlas. Minta tolong gerbang penghapusakan satu tempat. Sampai jamnya sudah bir. Mak bujurnya ke jam saya itu. 8:30 bujur juga. Jam 10 kalau sudah. Jam dimakan itu. Kita bersahadat hari-hari itu, sahadat kita selaku orang nang arti agama itu bukan cuma sekedar Islam, adin. Naran agama itu napa di sini yaitu mencakup Islam, iman, ya Allah, dan ihsan. Islam itu berapa rukunnya? Berapa? 5. Iman bang? 6. Rukun ihsan bang? Berapa rukun ihsan? 1. Berarti berapa juga totalnya? 12. Lihati ya sahadat ya. Supaya menjadi orang yang mukmin, muslim dan muhsin. Asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi ya Allah, la ilaha illallah, bahwasanya tiada Tuhan selain Allah. Ini tauhid kita nih nah. Lihati hurufnya ini berapa huruf nih? Lam, alif 2, alif lam ha 3, alif lam alif 3 lam. Alif lam lam ha 4. 4 tambah 3 ini berapa? 7 kalau 7 tambah 5 ini berapa nih? Berapa? 12 kalau 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nah 4 huruf, 3 huruf, 3 huruf, 3 huruf ini nah 3 tambah 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nah 12 huruf la ilaha illallah ini nah. Ini 12 huruf nih. 12 huruf la ilaha illallah ini. Itulah orang nang muslim, mukmin dan muhsin. Apabila sudah dijalani sebagai muslim yang baik, mukmin yang baik, kemudian mencapai muhsin pulang, wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin, jalla Allah Ta'ala dalam Al-Quran, berbuat baiklah kalian, innallaha yuhibbul muhsinin, Allah mencintai orang-orang yang muhsin. Buahnya adalah ikhlas. Si ikhlas ini orang-orang bersahadat nang ini. Bila ada ikhlas kan orang bersahadat. Kenapa? Karena yang menuju Tuhan yang lain. Tuhan akan surga, Tuhan akan neraka dalam ibadah. Ini orang bersahadat, ini orang ikhlas. Bukan karena takutan neraka, bukan karena menghendaki surga di dalam sujudnya lagi itu. Bujur-bujur karena Allah Ta'ala. Itu makna arif billah. Supaya ke makam yang lebih tinggi jazidin, jangan makam kekanakan ibadah tadi. Kapallah sudah behubanan deh, sadang dinaiki akan ke situ nah. Supaya mukhlisin lahuddin, supaya ikhlas di dalam beramal, ikhlas di dalam beribadah, jalan ini di sini nih. Muslim, mukmin, muhsin ka mukhlis, ikhlas dia mukhlis. Nah, mukhlisin lahuddin. Ini wajib bagi manusia. Bilanya kuat dengan keislaman muslim, kuat dengan keimanan mukmin, kuat dengan ihsan muhsin. Bilanya sudah mencapai ikhlas, itulah mukhlisin lahuddin. Mukhlis.
Nah itu tuh orang nang penandu dengan zat Tuhan yang bersifat ahad, makanya surahnya surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Siapa yang kenal dengan keesaan Tuhannya, siapa yang mengenal Tuhannya, Allah itu bersifat ahad, bersifat esa, mukhlis tuh. Karena masuk pada surah Al-Ikhlas. Makanya kalimat ikhlas dirahasiakan dalam surah Qul huwallah. Ada kalimatnya Qul huwallahul khalis. Ada. Qul huwallahu ahad. Sampai kawalam yakul lahu kufuwan ahad ada kalimat ikhlasnya. Disembunyikan Allah. Al-ikhlasu sirrun min asrari Allah Ta'ala. Sifat ikhlas ini salah satu rahasiaku di antara banyak rahasiaku. Sirrun min asrari. Istauda'tuhu, yang kutaruh qalba, kepada hati hamba yang kucintai. Bila hambanya tuh kada dicintai Allah Ta'ala, dibenci oleh Allah Ta'ala, kada pacangan dia ada ikhlas yang ini. Dan bila ikhlas kada masuk di hati hamba, jauh sekali Anda bergelar mukhlis. Mukhlisina lahuddin tadi. Mudah-mudahan harapan kita duduk di majelis semacam ini, Allah Ta'ala bukakan futuhal arifin, Allah berikan nur rabbaniyah di hati kita, hingga kita bisa ikhlas di dalam beramal sesuai dengan apa yang disuruh oleh Al-Quran Al-Azim. Nah itu orang jalan arif billah, jalan ahli tauhid. Kemudian di sini apa pulang? Kita mempelajarinya adalah untuk mengetahui bagaimana pengenalan dan tilik hati atau syuhud mereka kepada Tuhan. Jadi jalan tauhid dan jalan tauhid, orang ahli tauhid dan orang arif billah tadi ternyata adalah syuhud jualan ianya, syuhud hati. Makanya syuhud itu pandangan yang disertai dengan banyak siang. Shin sahadat inilah syuhud ngarannya itu. Syahadat itu syuhud, pandangan mata hati kita yang disertai dengan penyaksian bahwasanya wujud diri kita dan wujud alam semesta ini sebagai saksi, sebagai dalil, sebagai bukti adanya wujud Tuhanku yang bernama Allah. Akhirnya fa aina tuwallu fathamma wajhullah, kemanapun dia menghadap di situ inya kada pernah melupakan Tuhannya. Waktu diam, waktu bergerak, kemanapun inya, arah pikirannya, akalnya, hatinya, rohnya, jasadnya, fa'inama tuwallu fathamma wajhullah, kemanapun menghadap inya tidak pernah melupakan kepada kebesaran daripada wujud Tuhannya. Itu makna syuhud, saksi tadi. Makanya di situ sinnya titik 3 ada. Syuhudul wahdah bil kasrah, syuhudul kasrah bil wahdah, dan syuhudul wahdah bil wahdah. Itulah tiga titik syahadatnya, sin syahadat. Supaya kita pasang bujur-bujur asyhadu kita itu sebagai fi'il mudhari, nang semua fungsinya fi'il mudhari asyhadu tadi, fungsinya itu terus menerus, setiap detik tidak pernah putus. Bukan bala syahidna. Kalau bala syahidna sudah masa lampau, fi'il madhi, kan usah diharungi lagi nang itu. Nang sekarang ini nah, asyhadu fungsinya sekarang dan seterusnya. Penyaksian kita secara jangan sekadar biikraran bil lisan, bukan hanya sekadar diucap di lidah, tetapi kalbu kita, hati kita, tasdikan bil qalbinya mana? Untuk memperkuat tasdikan bil qalbi, memperkuat keyakinan di dalam hati, mau kadamu pelajari ilmu tauhid semacam ini supaya lebih mengenal kepada zat Tuhan kita. Makanya di sini jelas-jelas syuhud mereka kepada Tuhan, saksi mereka, pandangan yang disertai dengan penyaksian mereka kepada kebesaran Tuhannya, baik pada dirinya maupun kepada makhluk yang lainnya. Inilah daripada perjalanan orang-orang arif billah itu, man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Siapa yang mengenal dirinya, maka pastilah dia mengenal akan Tuhannya. Ya, jadi diri kita dahulu kita pinandui sebagai insan, makhluk yang paling Allah Ta'ala ciptakan sepaling baik rupa.
Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh kuciptakan insan itu, manusia itu dalam bentuk yang paling baik rupa, fi ahsani taqwim. Pada bentuk ahsan, paling baik bentuk dan rupa. Supaya ahsan itu supaya ihsannya kita fi ahsani taqwim. Dijadikan Allah sebagai insan supaya ahsan, supaya ihsan. Ihsan ini supaya muhsin. Wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Berbuat ihsanlah, berbuat baiklah. Innallaha yuhibbul muhsinin, jar Al-Qur'an. Sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang bersifat baik, bersifat muhsin, bersifat baik. Makanya cucu Rasulullah itu Hasan, Husain, ambil daripada kalimat ihsan. Hasan dari pusat ke atas mirip Rasulullah, Husain dari pusat ke bawah mirip Rasulullah. Bila zahir kita baik namanya Hasan, batin kita baik namanya Husain. Hasan Husain namanya. Ahsan Yazid, Habib, jujur kalau aku kan sama. Itu supaya ihsan. Lalu tujuannya jadi menjadi syuhud, supaya kita itu mensyuhud, memusyahadakan, menyaksikan diri kita dan alam semesta ini, supaya kita tuh jangan pernah melupakan sang penciptanya, yakni Tuhan kita yang bernama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu akhirnya kita tidak tenang menjadi tafakur nang khususiyah, menjadi ibadah nang khususiyah, menjadi zikir yang bila harfin wala sautin, zikir yang tanpa mengandung huruf, tanpa mengandung suara. Bahkan malaikat hafazah pun gak ada tahu kita tuh lagi berzikir, kita tuh lagi beribadah. Dikira orang ma'umud padahal sidin lagi menyuhud. Bodoh peranain aja. Kira orang ma'umud padahal sidin lagi mensyuhud, menyuhud, dia orang belajar mensyuhud, lagi mensyuhud. Nah, makanya ini syuhud. Arti syuhud itu memandang dengan pandangan penuh penyaksian bahwasanya yang terwujud pada diriku, yang terjadi pada alam semesta, semuanya adalah gawian Allah Ta'ala, af'al Allah Ta'ala. Itu ngaran syuhud tadi, buah daripada syahadat. Selanjutnya pulang. Dan bagaimana pula pendidikan mereka terhadap orang-orang yang mengikuti jalan mereka, atau salih, atau murid. Mereka lah yang dikhitab, yang dimaksud oleh pengarang pada walidnya atau sering disebutnya, tidak ialah berpengetahuan ilmu yang fardu ain tersebut dan dalam pula mengamalkannya dan mendapat didikan daripada para ahlinya, bukan dengan membaca atau mempelajari kitabnya yang seperti ini saja. Maka bagi kita yang masih belum mengikuti jalan para aulia itu dan belum ada memiliki syarat-syaratnya, janganlah hendaknya mengadu diri telah sampai kepada maqam dan martabat mereka. Dan adanya kita mempelajari dan mengetahui jalan mereka, kita sudah beruntung. Tetapi hendaklah kita berusaha dengan bersungguh-sungguh dan mengamalkan ilmu yang ada pada kita. Insya Allah akan diberikannya nanti ilmu yang belum kita ketahui. Juga ilmu rahasia yang telah didapat oleh para aulia itu bukanlah dengan sebab dipelajari dari guru atau ditalaah di kitab-kitab, tetapi adalah semata-mata pemberian Tuhan kepada siapa-siapa yang dikehendakinya, yaitu orang yang bermujahadah, bersungguh-sungguh ibadah kepadanya, seperti firman Allah, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang-orang yang bersungguh-sungguh pada jalan kami, sesungguhnya akan kami tunjukilah mereka di jalan kami. Jadi bicara di sini, kita ini tak dapat menjadi ahlinya sebelum mengikuti dan melatih diri dengan mengerjakan ibadah yang payah-payah terhadap nafsu. Jadi kita tuh hendak mengikuti jalan arif billah, jalan ahlu tauhid, supaya kita mengikut syuhud mereka. Mau kada mau kita tuh harus mengikuti jejak langkah mereka juga. Karena kalau hendak mengaku ahli, kita paling kada mengikut jejak langkah dahulu. Dengan cara apa? Payah-payah terhadap nafsu. Nafsu itu banyak ada ketujuh, mengurangi makan lah, mengurangi guring lah, mengurangi bepandir lah. Banyak suluk-suluknya, pasti ujung-ujungnya bertentangan dengan hawa nafsunya. Mengurangi bakawan lah,
Ibadah yang payah-payah, bangun malam, begadang, baca Quran, memutalaah kitab, sembahyang tahajud. Pasti nang payah-payah terhadap nafsu dahulu. Kadang mau nang nyaman-nyaman. Dan menuruti jalan atau tarekah para ahlinya yang telah mereka bentangkan serta mereka mencukupkan syarat-syaratnya. Kalau kita mengikuti kayak apa Syekh Saman Bahari, kayak apa Syekh Abdul Qadir Jailani Bahari, perjalanan mereka kan banyak manakib-manakibnya tuh. Kita tahu kisah-kisahnya. Lalu kita menuruti, oh beliau itu orangnya penyabar, oh beliau itu orangnya pandai bersyukur, oh tuh beliau itu orangnya apa? Tawadhu dan lain sebagainya. Semuanya itu bertentangan dengan nafsu. Gawian-gawian para arif billah ini tadi. Maka setengah daripada syarat-syaratnya ialah berpengetahuan ilmu yang fardu ain tersebut. Di antara syarat sahnya kita mengikuti jejak langkah mereka itu, kita tuh harus tahu ilmunya nang fardu ain tadi. Seperti fikih, tauhid dan tasawuf. Jangan juga syariat melulu tanpa hakikat atau hakikat melulu tanpa hakikat, dua-duanya salah. Syariat tanpa hakikat dikhawatirkan kita itu menjadi orang yang fasik. Nah, hakikat itu pulang semata-mata tanpa syariat dikhawatirkan menjadi zindik pulang. Supaya benar gawilah kedua-duanya. Makanya ujar sidin di sini Pak nang fardu ain itu dahulu sudah dilewati. Pelajaran fikihnya, thariqahnya, syariatnya, terjun baru ke hakikatnya pulang. Karena syariat itu laksana kapal, kada boleh ditinggal-tinggal. Asy-syari'atu kasabinah. Asy-syari'atu kasabinatin. Syariat itu laksana sebuah kapal. Wa thariqatu kal bahri. Dan thariqah itu seperti apa? Lautan. Wal hakikatu, dan hakikat itu seperti menyelam daripada lautan tenang. Syariat itu kapalnya, tarekat itu lautannya, hakikat itu menyelamnya, ma'rifat itu kalulu seperti mutiara yang mahal yang berada di dasar lautan, jauh menyelam dahulu. Orang hakikat ini menyelami samudera hakikat baru mendapatkan ma'rifat atau arif billah tadi. Di mana makna menyelamnya? Yaitu tadi yang bertentangan dengan hawa nafsu tadi itu Bang. Kawa sabar sambati orang. Kada melawani padahal kawa melawan. Cuma kawa pakalah. Nang itulah nang iyanya. Kawa melawan sebenarnya kawa membanting bahasa, cuma kawa pakalah kada melawan. Nah itu nang bujur-bujur bertentangan dengan hawa nafsu. Banyak kali lagi nang bertentangan dengan hawa nafsu nih. Banyak berlabar, banyak berpuasa. Janganlah hendaknya mengakui diri telah sampai kepada makam dan martabat mereka. Jangan juga kita ngaku-ngaku, aku sudah wasil, aku sudah sampai kepada martabat arif billah, amun belum di sini nang kayak itu tadi. Nang sudah melatih diri mujahadah melawan hawa nafsu, jangan ngaku-ngaku. Dan adanya kita mempelajari dan mengetahui jalan mereka, kita sudah beruntung. Kita mempelajari kitab nang sidang tulis ini kan sudah beruntung, jadi tidak usah ngaku-ngaku. Tidak tulisannya. Dan mengetahui jalan mereka, kita sudah beruntung. Kita tahu jalan mereka para aulia, suluknya bagaimana, kita pelajari, itu kan sudah untung. Kenapa maka untung? Mudah-mudahan suatu saat kau mengamalkan. Mudah-mudahan suatu saat kau menggawi. Itu aja berisi baju tapi kada dipakai. Bujur ada suatu saat tak pakai kayaknya. Ada apa-apa. Ya kita tuh udah diwajibkan menuntut dahulu. Mengetahui jalan mereka itu sudah beruntung. Dah belum tak jalani lagi, kita tahu jalan mereka itu sudah untung. Dan apalagi memakai, mempati. Nah, ya mudah-mudahan lah kita, karena ini sudah jam 11 sekarang. Ya mudah-mudahan di pertemuan yang akan datang Allah berikan kesehatan dan keafiatan, dan mudah-mudahan Allah bukakan kepada kita futuhal arifin, lebih mengenal lagi kepada Allah Subhanahu wa taala, diberikan Allah taala hati kita nur rabbaniyah. Semoga Allah jaga syahadat kita. Mudah-mudahan Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, membawa syahadat, dan mudah-mudahan kita mati dalam keadaan beriman, membawa Islam, bersifat ihsan, dan membuahkan ikhlas hingga kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala.
dengan membawa keimanan yang sempurna, mengikut jejak langkah para anbiya dan para aulianya Allah, dikumpulkan dengan mereka-mereka yang mulia, para aulia wal anbiya wal mursalin wal syahidin. Amin ya rabbal alamin. Salah khilaf, mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuwassi'u biha lana al-arzaq wa tuhassinu biha lana al-akhlaq wa ala alihi washabihi wasallim. Allahumma nawwir qulubana ya Allah bi nurikal 'azam وبنور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم نور قلوبنا يا الله بنور هدايتك وبنور معرفتك يا الله يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك زيادة بالدين وارزقنا يا الله علما نافعا وعملا متقبلا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى وسع يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين